Bring it down, bring it down, bring it down, bring it down. Abeg, who dey control this light? Make e reduce am. No be my shirt. Make the owner no see me. Abeg. High sugar, we good. You don pay the money for this shirt finish. Yes. You dey feel am, eh? Yeah. I know say you go clap now. You no buy ticket. So you know God punish you too. Useless citizen. And I'm here today with my guy. Introduce yourself. Introduce yourself. Kábíyèsí ìròyìn torí pé mo yàn án gbé tí ọmọ rẹ̀ fún ọmọ mi. Ta ló sí ẹrú fún? Ta ló sí òrùlé fún? Ladies and gentlemen, my name is the creative Asiwaju. Yeah, please put your hands together for the creative Asiwaju. See, I dey vex o. I give everybody to rat. Oh. If it, yeah, make we try am. I no like this bros. Let me turn am to goat. You no dey laugh since. Why you dey do like that? Ó wá gba ọṣẹ lọ́wọ́ mi, kò sì sanwó. Níṣẹ́, kí ló ṣẹlẹ̀? Because if na so you wan do your babalawo, you no go make am. Ah, that's good. So, ladies and gentlemen, I welcome you guys to Crazy Times. Yeah, yeah. So, ladies and gentlemen, I want to start my hype career today. Ketu, you dey with me? Hey, ladies and gentlemen. Hey, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, gentlemen, gentlemen. See, you know what you go do? Ask this guy wetin be him name. Na so dem dey do. Oshe, yeah, yeah, yeah. Just wetin be your name? I wan hype you. Nikki, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, everybody. Wait, wait. We've got in the building, Nikki $20. Oshe, jigida, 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 jigida. Why you dey laugh na? Wait na. I say Nikki $20 e dey. You suppose laugh na. $20, e good o. This yahoo hard o. I do yahoo, do yahoo. Na me dey pay client. 6 months, I no see $1. Abi na Google Voice you dey sell? Okay, because chairman, I like you. Na so. Abeg, make I beg, make I beg. This yahoo thing, na Venmo I dey pick. Wow. Dem come later pick me. You no look like who fit make am for yahoo. I swear. Ah, dey do wetin be Venmo? I go pick Venmo for God's. Na so dem come pick me the next day. Oh, dem pick you. You go far, my brother, no worry. The next picking wey you go do na jail. Client block me. Na jail, na jail. So, ladies and gentlemen, abeg, everything wey I wan talk today na joke. You know say this Akungba people, una no know which one be joke, una no know when person serious. My sister, I dey talk, you dey look me. If na you be cultist, I no go dey fear na. You no fit beat me. Na joke o. Ladies and gentlemen, everything I'm going to see on stage today are all lies. Abeg, I no mean am. But I don check am. We need to dey find trouble sef. You know say na bros, na trouble dey make person blow for this country. Yes na. You no see Naira Marley, e sing, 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 e no blow. E enter issue with EFCC, e blow. I no lie. See Portable. The only thing wey keep am relevant for this industry na wahala wey e dey find every day. Yes na. See Burna Boy, e sing, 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 e no blow. I hear say e go jail. To dey bring money. Na so e go bring money for you too. After you don do like 6 months for jail, e go bring money for you. Yes na, na make people dey find trouble, na dey make dem blow. Even for Bible, even for Bible, Joseph, I know say many of una no know Bible here. I wan teach una. That's what I do. Yes na. Pastor Pepe. As una, I talk Bible na, this girl shock. Right on. I know say you no fit laugh because na word of God. But if I talk Igbo now, you go laugh. Ladies and gentlemen, Joseph for Bible, e dey, e dey, e no make am. Na when e go prison, as e comot, na e become governor of Egypt. This one, I no believe in that joke. See Mandela, late Mandela, president of South Africa. E go prison for how many years? Shey you know? You know that story? I sabi am. Which? You wan go prison like this? No, no, wait na, I dey give, I dey go. You be student of Akungba na? Yes. Which level you dey? 400. 400 Level. How come? God abeg, you dey whine me. Wetin you dey study? God o. See, you just dey waste school fees. I'm proud, I say it. Wetin you dey study? Wetin you dey study? I drink ignorance. Na so na. You know say you don know wetin you wan be for future, farmer. All these people wey dey do agriculture for school na farmer. But you dey try. Yeah. So ladies and gentlemen, wetin I dey talk na problem. Joseph now, he enter prison, he comot, he become governor of Egypt. Mandela, he comot for prison, he become president of South Africa. I don zero my mind. Na anything wey go carry me go jail, na I dey do now. Yes na, because this one na only the life, yes na only I go perform for. All these people dem no ready. Na wetin go carry me go jail I wan dey do. Go rape. Na wetin you sabi, na why you dey here. Your mate buy table here dey sell beer for them. You dey call rape. As e be like this, you no go dey last for bed o. God abeg. 2 seconds man, I like you. Laugh na, you know say you no buy ticket, just laugh. Anything wey I talk, you dey laugh. So yes, I wan dey do wetin go dey put me for problem. Imagine say you hear now say I break governor head, I go blow. See the way he support himself, be like cultist. Abeg.